Am Kader vum internationalen Dag vum Bësch, deen all Joer den 21. Mäerz gefeiert gëtt, hat ech e Videoconcours lancéiert, fir op d'Wichtegkeet vun eiser Natur hinzeweisen. Déi eeler an déi jonk Generatiounen, déi sollten sech zesummesëtzen, fir hir Erfarungen an hir Erwaardungen ze deelen. D'Aufgab war also e Video ze elaboréieren, an deem d'Wichtegkeet vum Bam, vum Bësch, vun der Natur thematiséiert gëtt. Dobäi ass et viru allem drëm gaangen, an engem kuerze Video matzedeelen, wat fir eng Erënnerungen, wat fir eng Gefiller, wat fir eng Aktivitéiten déi Generatioune mam Bësch a Verbindung setzen. An déi agereechte Videoe sinn dann op menger Facebook-Säit gepost ginn an d'Leit konnte liken an deelen. Firwat sinn ech iwwerhaapt op déi Iddi komm, esou e Concours ze organiséieren? Mee duerch eng flott Lektür, déi eng Revelatioun ginn ass, d'Buch vum Peter Wohlleben mam Titel Das geheime Leben der Bäume. Den Auteur reveléiert an sengem Buch e gesellschaftlecht Liewe vun de Beem. Eng ganz onbekannten a passionant Erfarung. Fir den Auteur ass de Bësch net nëmmen e biologesche Mechanismus, mee et ass eng Zort vu Gesellschaft, D'Beem hunn e sozialen a kommunikative Volet an iwwer d'Wuerzele kommunikéiere se zwëschenteneen, mee se hëllefen och deene schwaache Beem, zum Beispill wann e Bam net genuch Waasser oder Närstoffer huet oder wann en eng Krankheet huet. Also eng Revelatioun, wou ech geduecht hunn, et wär immens gutt, wann een déi kënnt de Leit matdeelen an deelen. De leschte Méinden hunn ech am Kader vun enger Receptioun déi 3 Gewënner vum Videoconcours hire verdéngte Kaddo iwwerreecht. Et sinn dëst den CIPA Jonglënster, déi eeler Generatioun, de Fieldgen an d'Agrarschoul, déi jonk Generatioun. Si hate flott kreativ Kontributiounen agereecht, déi gewisen hunn, datt déi zwou Generatiounen d'Natur mat ganz ville schéinen Erënnerungen verbannen, déi jonk Generatiounen awer haaptsächlech d'Natur fir Rou an Entspanung gesinn an esouguer ganz oft mam Mupp derbäi. Dir kënnt d'Videoe vun de Gewënner nach ëmmer op menger Facebook-Säit gesinn. An ech soen deenen 3 Gewënner villmols Merci fir d'Matmaachen a Felicitatioun fir dat Resultat. Am Kader vun der Receptioun e Méinden hunn d'Bewunner vum Altersheem mech mat engem flotte Lidd iwwerrascht. Hei weisen ech iech déi Erfarung direkt.